jámiyetlik isker, jáne biri dóretiwshi jas shayır. Oqıtıwshılar, ilimde ashılsa qansha jańalıq, dórelse dúnyada qanday danalıq, qanday mártebege erisse xalıq, saǵasında turdıń, oqıtıwshılar. Ashar ma edi dúrkin jas áwlad sawat, talantlar kóklerge qaǵar ma qanat, qaylardan toplanar ruwxıy kúsh-quwat, sizler bolmaǵanda, oqıtıwshılar. Bolıń jámiyetke kerekli adam, dep jaslarǵa úgit aytarsız mudam, awır sınaqlarǵa beriwge shıdam, úyretip bararsız, oqıtıwshılar. Pirli deymen qor uslaǵan qolıńdı, tawap etse arsır júrgen jolıńdı, siz arqalı serlep ońlı-solımdı, ıǵbalǵa eristim, oqıtıwshılar. Shákirtler jetilip shıǵa beredi, bilim teńizinen marjan teredi, xalqımız baxıtlı ómir súredi siziń arqańızda, oqıtıwshılar. Baxtiyar, kórsetiwimizge miymanlardı mirát etken edik. Miymanlarımız belgilengen waqıtqa jetip kelemenge.